Khwna kheno Tri-Stor Panchayat vote tabuk vote ni bagwi Code of Conduct jora raida chaya twi vote rokno sari riwi vote naharnani phemolokmungo manjakha MLA Ranjit Debbarma bai joto BJP ni neta peta rok. Public tei vote rokno sari riwi tongkha. Abo wngkha Poschim Daripur Gram Panchayat ni bisingo abo hai chaya samung sitra manjakha tei MLA Ranjit Debbarma bai dakti dakti no action naharna bagwi bo koi bwlai bo rohorkha, yapharkha election returning officer rokni thani. তুমি শাড়ি এটা কই থেকে পাইছে? দিছে, আইয়াছে রে। কেডা দিছে? আরে, ওখানে তো মেম্বার হইছে। মেম্বার কেডা? নাম জানি না, তাই না জানি। বিজেপি নি করে? বিজেপি? হয়। হ্যাঁ। এখন মেম্বার নাম আমি পাই না। আমি জানি না তো, তাই না নাম নতুন তো, আমি হ্যাঁ, জানি তবে না। দিয়া গেছে আর কি না? হ্যাঁ? দিয়া গেছে আর কি না? হ্যাঁ। দিয়া কিতা কইছে? দিছে। ভোট বিজেপি রে দিবার লাগি কইছে না? এমনি তো কইছে না, এটা ভিতরে সিল দিতে কইছে। সিল দিবার লাগি কইছে বিজেপির ইয়ত। হ্যাঁ। পদ্মফুলো? সিল দিবার লাগি কইছে। আচ্ছা। ঠিক আছে। রত্না গোয়ালা। আপনার শাড়ি কে দিয়া গেছে? অশ্বিনী। প্রভাত। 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 কোন দলে ভোট দিবার লেগা কইছে আপনারে? পদ্মফুলে। পদ্মফুলে ভোট দিবার লেগা কইছে। বাস, অতটুকু হইব। নমস্কার আপনারে। আপনার নাম? রত্না গোয়ালা। আপনার কে কাপড় এনে দিয়া গেছে? Purni 1 nong ward o phaikha. Phaimani yagulo chwng saimankha je oro sari bakjagwi tongo hwnwi. Bo khai Tipra Mothani prarthi, bini kendro o no 1 nombor ward o, o sari bakjago. Hwnkhe khe abo BJP ni torof theke char panch jon bike o phaiwi oro sari bak phaikha. Iko borokno kheto thangwi sari rok rijak baikha. Hwnkhe o paro chwng phaikha. Oro iko sector officer phaikha, oro OC saheb phaikha, tei kwbang police officer phaikha, Tipra Mothani kwbangma borok rok bo phaikha. Hwnkhe je borok rok oro bak phaikha, bongni mung bo chwng saimankha, bike number bo chwng saimankha. Hwnkhe aborokno chwng tabuk kam khainai, chwng abono joto swi chwng complain khlaikha. Complain rimani yagulo, tabuk chini prarthi complain rimani yagulo borok tam action na, chwng abo nasingwi tongnai, chwng jora khai rikha. Aboni pore khai chwng bo oro parao mwrwngnani chwng bebosta ma khainai. Karon joto jagano borok omtwi khe bagwi mano, hingkhe khe moto code of conduct ni phataro omtwi khe bagwi maya, hingkhe ta chwng oro sector commander jeta officer phaikha, chwng bono dabi janokha je, je kono babe hok omono nwng action o ma thanai hinwi ta. Omtwi oro tabuk je bagmani chini thani report 35 jona moton borokno bakha, hingkhe khe kisu kisu sari bo twi phunuk paikha borok manmani, hingkhe borokni to kono dus kwrwi, borok to gorib borok, gorib srini borok, borokno je kono borok bak paikha borok narwgo. Tobe code of conduct ni phataro 2 din ni pore o bak phano chini kono apotti kwrwi. Ba election ni ghosna ni age o bak khe chini apotti kwrwi. Kintu khwna election tini bagwi to maya na. Khe aboni bagwi no chini obijog, chini complain, chwng complain rikha. Hwnkhe kai chwng jahate bobishoto omtwi tongya tei khana nirbachon jahate oro kwchang kwchang tongnani bagwi chwng aboni bagwi chwng sector officer no janokha, oro OC saheb no janokha, tai chwng tai nangmani jeta chwng yapri je romnani chwng obo bo borokno janokha.